welcome back to my YouTube channel. Ketemu lagi di channel aku Nada Sebuah video kan. Aku akan membuat my sister squishy tag. So daripada kelamaan, let's get it started. Nah, pertama squishy yang paling slow aku cari dulu ya. Ya, aku udah ketemu dan squishy-nya ada ini. Ini slow banget. Slow banget kan, cuman dia ada atasnya, tapi atasannya gede, tapi ini kalau yang atasannya nggak terlalu slow ya, nggak terlalu slow. Yang kalau yang mini slow banget. So langsung next aja. Next selanjutnya squishy yang sering aku bawa jalan-jalan. So untuk itu aku pilih ini. Kenapa aku pilih ini? Karena ini tuh aku suka banget dan dia sering aku bawa ke jadi kalau aku pengen pergi ke mall kayak kemana, kayak ke tempat-tempat kayak Padang gitu, aku juga bawa dia. Apalagi kayak ke hotel, kayak ke taman safari, ke Ragunan, aku sering bawa ini. Pokoknya jalan-jalan deh kayak ke mall gitu, aku juga sering bawa ini. Walaupun ke warung aku juga bawa ini guys, ke Alfa juga. Dan yang putih-putihnya ini tuh soft banget, gila. Kalau ini sih agak hard, ini juga yang paling soft tuh yang putihnya. Yang unik banget, cuman dia udah kayak gitu. Next yang ketiga, squishy yang kita tidak sukai, aku cari dulu ya. Untuk itu aku ada ini. Kenapa? Karena ya aku benar gak suka karena lihat sekilasnya aja ya guys, dia itu gak slow dan dia juga hard banget guys squishy-nya. Tapi sebenarnya aslinya itu sih benar, cuman karena waktu itu kena air jadinya basah dan jadinya nggak slow. Next squishy yang kita tidak suka, squishy yang kita sukai, aku cari dulu ya. Untuk itu aku pilih mereka berdua karena ini pertama yang jagungnya ini slow dan soft, cuman yang kulitnya itu gak terlalu soft banget, gila kuningnya bener soft. Nah, yang satu ada ini, siapa sih ya namanya, aku bener gak tahu ini namanya siapa. Kalau kalian tahu ini komen ya di bawah, ini namanya superhero apa. Kita squish. Wow. Tapi dia sedikit juga agak hard. Tapi dia di bagian kayak lehernya itu kayak udah defect. Dan dia tapi gak terlalu slow. Next selanjutnya squishy license, aku cari dulu ya. Nah, ini squishy license aku. Ini squishy license ya. Squishy terbesar aku. Untuk itu aku ada ini. Lihat, dia tuh gede banget daripada yang ini. Bener gede, tapi gak terlalu gede sih. Armnya kayak bubblegum. Next
squishy terkeras aku. Untuk itu aku ada ini karena dia tuh benar hard banget. Tuh, bener hard banget ya. Jadinya dia agak slow. Next squishy terdefect aku cari dulu ya. Untuk itu aku ada ini mini ban. So ya, segitu dulu video aku. Jangan lupa like, subscribe, and comment and share ke teman-teman kalian ya. Bye.